Abusa Chakwera, you are a very shameful man. Ndi munthu wochititsa manyazi. Mutule pansi udindo. We are not happy with you. Kumeneko kunali Reverend kulankhula kwa Chakwera. Bambo Billy Banda amene akulankhula mwamphamvu ndithu kuti abusa a Chakwera ndinu munthu ochititsa manyazi. Ndiye timati tikupempheni Amalawi kuti achonde tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timvetsetse chifukwa chimene a Billy Banda akunena kuti abusa a Chakwera ndi munthu ochititsa manyazi. Ndipo a Billy Banda akamaliza chonde Amalawi timafuna kuti musangochoka koma mutiuze maganizo anu pa nkhani imeneyi in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Olemekezeka amayi ndi abambo, olemekezeka abale ndi alongo, olemekezeka abwenzi ndi anansi, olemekezeka makolo anga, kwina kulikonse kumene nzika za dziko lino la Malawi tili. Choyamba ndipereke moni kwa abwenzi ndi alongo okonda osweka mitima ngati ine Billy Banda. Ndine munthu othodwa, ndine munthu osweka mtima, ndine munthu amene nthawi zonse ndikukhalira kulilirira ndi kulidandaulira dziko langa. Ndabadwa kukulira, Mulungu akakonda chikankomera ndiferanso mu dziko lino la Malawi. I was born and I'm growing up here in this Republic of Malawi, and I'm a very proud citizen of this Republic of Malawi. Choyamba mundilole ndipereke ulemu to the statesman, Professor Arthur Peter Mutharika. You are indeed a genuine statesman. You are indeed a profound person who genuinely wish this country well. You were born in this great republic. You have loved being a Malawian. You haven't thrown out your genuine identity, but you have proudly remained to be a Malawian. I salute you, sir. I salute you. Once again, my name is Billy Banda. Chachiwiri, ndimafuna ndigwirizane ndi anthu ambiri amene akhala akuyankhula nkhawa zosiyanasiyana pozindikira ndi mavuto amene dziko lino likudutsamo. Ndakhala kwa kanthawi ndithu ndisadalankhulapo china chilichonse, osati kuti sindimafuna kulankhula, koma ndinene moona mtima dziko lino zomwe zikuchitika m'Malawi muno ndi zokwiyitsa, ndi zotsamwitsa tonsefe. Aliyense amene ali nzika ya dziko is genuinely aggrieved, ndosweka mtima, ndokhudzidwa ngati nzika, a proud and bona fide citizen of the Republic of Malawi. Wina aliyense kumene ali, from Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji, Likoma Island to Karonga, Nkhata Bay, tikafikenso mpaka na ku Mwanza, ndiye tipite ku Machinga, Mangochi, tipite kwathu kuneno, tipite kudedza, komanso tipite kumangochi. Amayi ndi abambo, ine ndumati ndikakhala dziko lino ndikulimvera chisoni. China chine chilichonse, china chilichonse chimene tikudutsamo, nyengo zimene tikudutsamo, the driving factor ya dziko has completely collapsed. The economy of this country has collapsed. Abusa Chakwera, you are a very shameful man. Ndi munthu wochititsa manyazi. Mutule pansi udindo. We are not happy with you, Reverend Chakwera. I don't know what kind of language I can proudly say. I don't know how silly-minded you are. Do you genuinely love a common Malawian? What's the genuine purpose? Kuti mafuna kulanda ndi boma. Mudaba ngati achieve chimene mafunacho. The driving factor. Mumachidziwa, do you have the proper driving factor of engaging, of doing things appropriately? Kuti nzika ya dziko izithe kuona ubwino okudzindikira kutengera Malawi kupita chitsogolo. What is it that motivate and inspired a common Malawian? Ndi chani chimene inu mmalandira boma? Ndi chani ndipo chimene mwapanga achieve kumpatsa nzika ya Malawi to feel proud and happy kuti zimene timafuna zija, zimene timamenyera nkhondo ndi izi? Have you done anything good for this country? Inuyo, the so-called Reverend Chakwera, a shameful person, munthu wochititsa manyazi. Atate Mulungu wakumwamba, tigwireni dzanja. Nkhondo isi yathu, nkhondoyi ndi yanu Mulungu. The battle is not ours. The battle belongs to you, God. In the precious mighty name of our Lord Jesus Christ, as a citizen of this republic, I am standing before you, my precious Father and my Lord in heaven. There is nowhere I can run up to than clinging to you, God, that in all things that we have been fighting for, we are looking up to you. Tikukuyang'anirani kwa inu Mulungu, kuti nkhondo ifeyo ngati ana wanu kulibe kumene tingapite koposa kuthawira kwa inu. Kulibe kumene tingapite koposa kuthawira kwa inu. Chifukwa cha ichi, Mulungu wathu, Mulungu wanga, Mulungu wanga, tikulirira kwa inu, tikuyang'anira kwa inu. Tichitireni chifundo, pakuti mavuto ndi akulu, zokoma nzochepa. Kulibe kumene tingathe kuthawira, ndipo palibe wina amene tingayang'ane oposa kuyang'ana kwa inu Mulungu wakumwamba. Inshallah. My precious Almighty Father, my God in heaven, there's nowhere and no one to look up to than to trust, putting my trust in you, God. Mulungu wanga, Mulungu wanga, Mulungu wanga. Mwandisiyiranji ine? Mwandisiyiranji ine? Nkhondo ikulibe kumene kulikonse kumene tingapite than to look up to you, my God. Ine mundilole ndithokoze the patriots, anthu ngati olemekezeka my comrade Bon Kalindo. Amalawi, anthu akhonza kunena zambiri kuonetsa kuti mkwiyo, koma Amalawi, amayi ndi abambo, Amalawi anzanga, tisadane ndi Bon Kalindo. The struggle that Comrade Bon Kalindo is fighting for, it is not for his personal interest, neither for personal gains. Akumenyera nkhondo for you and me. Tiyeni tonsefe tigwirane manja, tiyeni tonsefe tibwere pamodzi, tiyeni tonsefe tizindikire ukulu wake wa Mulungu. Comrade Mtolo, Comrade Mtolo, let us come together. My brother, Comrade Mtanyiwa, I'm a happy man with you, Comrade Mtanyiwa. I can't wait any longer. Let us come together, Comrade Mtanyiwa. You are one of my genuine patriots. Mumati mukamayankhula, mukamafotokoza zinthu, zimaoneka kuti there is genuine focus. Ndipo mumalikonderadi dziko lathu. Chifukwa chaichi, amayi ndi abambo, tigwirane manja. Zomwe amayankhula anthu ngati amenewa, tigwirane manja. Ndipo tichitire dziko lathu chimodzi, kuteteza Malawi wathu. Ndipo Pastor Shumba, abusanga Pastor Moses Shumba, Mulungu akutetezeni, Mulungu akutchinjirizeni. Here I am, Billy Banda. Zikungovuta kuti zimene timayembekezera kapena tikufuna sizikutheka. The major, major problem is our National Assembly. Parliament yathu onse adayenera kudzuka ndi kupanga chimvano cha mavu, koma anthu aku parliament, they are so greedy, egocentric. They don't care about a common person. They care far, far, far much more about their personal interests. And this is a genuine factor. Zomwe amanena Comrade Mtolo, Comrade Mtanyiwa, Comrade Bon Kalindo, ndizoona. Amayi ndi abambo, tigwirane manja, tichitire ubwino ndi kuteteza dziko la Malawi. Mundilole pamene ndikuyandikira kuti ndimalize, ngakhale ndili ndi nkhani zambiri, koma ndimafuna mundilole ndiwanyadire mayi wanga Dr. Jane Ansah. Mmadziwa amayi ndi abambo, anthu, you can give a lot of statements. Tonsefe or many, many people didn't like Dr. Jane Ansah. Adalankhula zinthu zambiri zosaonetsa chikondi, zosaonetsa kufunira ubwino, koma kupondereza chilungamo, kupondereza munthu. Ndipo ndingakutsimikizireni, Malawi palibe wina amene tidzampeze koposa kukhala closer to very prophetic, inspiring, focused, determined, minded citizens of the Republic of Malawi, like Dr. Jane Ansah. Madam, I'm proud with you. Ine Billy Banda Ndimakunyadirani, ndimakunyadirani. Mulungu akuchitirani chifundo. Cholinga tiyeni tigwirane manja, titeteze dziko la Malawi. Tisalole dziko lathu kuti ligulitsidwe at the lowest cost. Dziko lino lili ndi china chilichonse kuma kuliteteza dziko lino kuti dziko lino lisasochere. Dziko lino tiliteteze, dziko lino tichinjirize, tigwirane manja. We have all that Malawi takes to protect our state resources. We have all that this country has to defend and protect our mother Malawi. Amayi ndi abambo, tisalole nyanja ya dziko la Malawi, Lake Malawi, Lake Malawi, kuti wina alole our beautiful lake igulitsidwe olo ipite pa mtengo wotsika. Ayi. Our MDF colleagues, let us all stand up collectively to defend defensively our country. Tiyeni tiyepeze njira zina zilizonse, tionetsetse our state resources and state assets tizibweretsenso ndi kuziteteza ngati nzika za dziko. Tionetsetse ngati zofunika zonse zotiyenereza m'Malawi muno tizibwererenso, ndipo dziko lino ndilodalitsika, ndipo tisalole china chilichonse kuti chinthucho chimene Mulungu anatipatsa tichisocheretse. Can we regain our airlines? Ndege zathu ikudapita, ndege idanka kuti, idanka kuti? Can we ask that question and can we recapitalize ourselves, tiguleso ndege zina, ndege kandi 5 or 6 or 7, ndikumakhala ndi ndege zopita madera osiyanasiyana to defending defensively our country, ndikukhala ndi state asset kuti anthu kumakhala ndi ndege zomanyamuka kuno kumapita madera osiyanasiyana, kuti anthu ndikutsikitsa mitengo, anthu ndikumayenda kupita ku madera osiyanasiyana, kuti Amalawi, our pride can be regained and recovered. Our transport model, it's supposed to be recovered. Our hospitals must be recapitalized. Pali zambiri. Look at our transport network has completely collapsed. Ndiyambe for now, stop there. But meanwhile, let me come back to His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika ndi ena onse. Tiye tigwirane manja, titeteze dziko la Malawi. Right Honorable Dr. Kanzingen Chihana, I am very proud of you. Can we have a handshake one other day, tikambirane? Right Honorable Kanzingen Enoch Chihana, I'm making a call. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, tiye tikhale pansi tikambirane kuteteza Malawi wathu. Mulungu adalitse Malawi, Mulungu atichitire chifundo, ndipo titeteze wina aliyense kuti dziko linolo cholinga ndikuonetsetsa kuti Malawi awapita chitsogolo. Mulungu adalitse ndi kuteteza nzika ya dziko lino kuti Malawi atetezeke, Malawi apite chitsogolo. Mulungu wakumwamba mukhale ndi wina aliyense, muteteze nzika ina iliyonse, chifukwa zomwe tikukumana nazo ndi mikwingwirima yomwe tonsefe sitimayembekezera. Inshallah, our precious God. Thank you very much, my Lord, and thank you very much, comrades. Amen.